Хӗл кунӗсем иртсе кайман-ха, ҫапах та республикӑри аграрисем тӑрӑшсах ака-суха ӗҫне хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсавлӑ пулмалла, вӑрлӑх хатӗрлемелле, унсӑр пуҫне минераллӑ им-ҫам ҫителӗклӗ туянмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем ҫак яваплӑ ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине пӗлме пирӗн репортер Регина Кубайкина Ҫӗрпӳ Канаш тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем ретӗн-ретӗн тӑраҫҫӗ. Иртен пуҫласа каҫченех аммиак селитрине тултарнӑ пӗршер тоннӑллӑ михӗсене тиеҫҫӗ. Республикӑри пысӑк хуҫалӑхсем те, фермерсем те им-ҫама вӑхӑтлӑ туянса юласшӑн, хакӗ ӳссе кайиччен. Акӑ Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Андриян Николаев та хӑйӗн автомашинипе ирех килнӗ. Техника тӗлӗшӗнчен чӑрмав пулсан предприяти ӗҫченӗсем хӑйсемех кӳрсе пама пултараҫҫӗ. Эпир куна 17-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Эпир кунта кӑҫал 15 тонна ҫыртарнӑ аммиачная селитра, минеральное удобрение. В основном пирӗн зерновые. Ака ытларах. Пшеница и ячмень. Хатӗр уже, удобренисем хатӗр, топливо хатӗр. Пӗтӗмпех пирӗн веҫ хатӗр, техникӑсем хатӗр. Чӑваш Республикинчи апат-ҫимӗҫ фончӗн ӗҫченӗсем мӗн пур йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн минеральный удобренисемпе каласан пирӗн питӗ начар тесе каламастӑп. Паянхи кун пирӗн вӗнӗ тӗрлӗ удобрени пур базӑра. Пин тонна ытла удобрени пур сельхозтоваропроизводительсем валли. Но каждый уйӑхра пирӗн лартнӑ хамӑра тӗллев. Ҫав тӗллеве эпир пурнӑҫласа пыратпӑр. Халӗ эпир соглашение ҫыртӑмӑр. Ӗҫлетпӗр только ҫавӑн пек пысӑк операторсемпе, вӑл Уралхим, Фосагро. Аграрисен суя тавар илесрен шикленмелле мар. Сертификаци иртнине ҫирӗплетекен документсем йӑлтах пур. Ятарлӑ лабораторире илсе килнӗ им-ҫама тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир ывӑлпа иккӗн пӗрле ӗҫлетпӗр. Удобренисем илме ҫак профонда эпир постоянно килетпӗр. Удобрени пирӗн урпа та тулӑ ӳстеретпӗр обычно. Вӗсем валли карбамидсем ҫулла подкормкӑсем валли илетпӗр. Удобренисӗр тырри-пулли сахал. Иртнӗ ҫул эпир питӗ лайӑх ҫул пулчӗ пирӗншӗн. Тырри-пулли питӗ лайӑх пулчӗ. Хакӗ анчах йӳнӗ пирки те пире пӑртак пӑшӑрхантарать. Ял хуҫалӑх та ӑслӑлӑхри ҫӗнӗлӗхсене хӑвӑрт алла илет. Им-ҫамсем хӑватланса, витӗмленсе пыраҫҫӗ. Шывра ирӗлтерсе сапмалли, шӗвекре вӑрлӑхсене йӗпетсе акмалли хутӑшсем те пур. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Ял хуҫалӑхӗн, мӗнле калас, аммиачный селитра вырӑнне урӑх удобренисем илме пуҫлаҫҫӗ. Сульфонитрат, азот, фосфат текеннисене. Вӗсем хӑйсем удобрени улучшен теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен улучшенный характеристикӑсемпе. Унта хӑйӗн составӗнче сера та пур. Республикӑри аграрисене тыр-пул тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшакан, тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑран упракан, пулӑхсӑр ҫӗре техӗмлетмелли, им-ҫамламалли ҫинчен йӑлтах каласа параҫҫӗ ҫак пӗрлешӳсенче вӑй хуракансем. Камӑн укҫа ҫитмест, вӗсен парӑма тӑсса тӳлеме те май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.